Sakantikon rimchaksoenga gitalgipa videona. Da·aloba na·simangna minggni koborrangko uiatna gita ra·baha. Je kattarangko na·simangna uiatna gita ra·bahachim, uan batanggimin Marchni 7 tarik 2023-o ma·sina man·gijagipa mande skoko Barabani umiang minggipa lekoniko man·aha. Jean Shillongo ong·achim aro uni ja·mano jakkoba man·aha ine aganenga aro uni ja·mano joljolaan bodykoba chio balpakanganiko man·rikaha inenba koborna uiatanirangko dakatenga. Ian koborko man·soani gitade, ia sigimin manggisiara maini gimin jak dingtang aro sko dingtang ian dike dakna gita nangachim. Iani gimin chinga raken sandianiko daken ineba police-rangni gita uiatanirangko dakatenga. Uni gimin da·o na·simang videoni clips-rangko nikangna gita man·gen. तो हाथ है। Ja·anma skonma ma·sijok, ja·anma jakanma. Da·o na·sima sakantian je videoni clips-ko nikaha, ian batanggimin Marchni 7 tarik 2023-o Barabani umiang minggipa lekoniko ma·sina man·gijagipa sko dingtang ba jak dingtang body dingtang ian dike dakaniko man·aha inenba koborna parakatanirangko dakataha. Ian koborko man·soani gitade ia mandeara uan taxi driver ong·achim inenba aganenga. Aro ia a·selara maini gimin sko dingtang ba jak dingtang body dingtang dike dakna gita nangachim. Iani gimin raken sandianiko daken inenba koborna uiatanirangko dakatenga. Aro iara banoni ong·achim aro ia noktangni manderangba da·alonaba ma·sijakon. Iani gimin name dake ma·sigenchim ong·ode raken ja·ku de·anirangko daken ineba koborna parakatanirangko dakatenga. Da·o gnigipa koborko knae ra·angskana. Gnigipa kobor ian Delhi songjinmani Bhajanpura minggipa biapo building gadang bongani be·gruaniko nikna gita man·enga. Aro ia a·selaan batanggimin Marchni 8 tarik 2023 Budbar attamni 3 bajimangni somairango ia a·selba obosta ong·aha ine koborna parakatanirangko dakataha. Uni gimin da·o na·simang videoni clips-rangko nikangna gita man·gen. Da·o na·sima sakantian je videoni clips-ko nikaha, ian Delhi songjinmani Bhajanpura minggipa biapo building gadang bongani be·gruaniko nikna gita man·aha. Aro na·sima sakantian nikange uina gita aro ma·sina gita man·aha. Ian koborko man·soani gitade ia a·sel ong·ani bidingoon manderangde name dake naljoke jokna gita cholko man·aha inenba aganenga. Ia ong·a obostan batanggimin Marchni 8 tarik 2023 Budbar attamni 3 bajimangni somairango ia a·selba obosta ong·a ine nikatna gita man·a. Uni gimin da·alni na·simana minggni koborrangko uiatanide iarangsan. Re·baenggipa video minggipin koborrangko knae ra·angskana. Nisoenggipa sakantikon mitelbea.